täis päev on olnud, no ma ei suuda oodata, et ma koju jõuaks. No, kui ma siin taga juba olen, siis vaatab poja liindad ka ära, vaata. Ennem kui tuppa läheb. Siis teisel 2 või. See saab küll kohe kelku. Ma ei kannata. No pojaga seda kelku saada, miks 2 said? No ma ei saa aru, mingi Teiro kassib ka kogu aeg, üldse keskenduda ei saa. Sa ei saa seda mulle mingi selgeks õpetada või? No, ma ei oska, aga no lähme vaatame YouTube'i, no äkki seal midagi on, mida sa saab vaadata. Näe poja, ma leidsin selle video, mida sa saab vaadata, no. Keemia koos Sveniga, no. Aitäh, isa, sa oled ikka nii hea. Ma vaatan siis video ilusti läbi. Jesse, we need to cook. Mr. White! Kas sul on keemias raske aru saada mahuprotsendist, massiprotsendi või lahustusest? Selles videos teen need 3 valemit super lihtsaks ja näitan, kuidas need töötab. Alustame mahuprotsendist. See valem näitab, mitu protsenti lahus kogu mahust moodustab lahustusaine. Näiteks, kui meil on 20 kuupsentimeetri naatriumkloriidi ehk EV-aine ja lahuse lõppmaht on 100 kuupsentimeetrit ehk EV-lahus, siis see tähendab, et lahuses on 20% naatriumkloriidi. Järgmiseks massiprotsent. See töötab sama loogikaga, aga mahu koguste asemel kasutame masse. Kui lahuses on 5 grammi naatriumkloriidi ehk M-ainet ja lahuse kogumass on 50 grammi ehk M-lahus, siis see tähendab, et lahuses on 10% naatriumkloriidi. Nüüd lahustus. See valem näitab, mitu grammi ainet lahustub 100 grammi vees. Näiteks, kui 8 grammi ainet ehk M-aine lahustus 40 grammi lahuses ehk M-lahus, siis see tähendab, et see aine lahustub 20 grammi ainet 100 grammi vee kohta. See ei ole protsent, vaid lihtsalt suhe.